មិញនេះសំណួររបស់លេងឡាមូនដែលសួរថាអ្នកកាន់សិលហ្នឹងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យល្អសិល5 8 10អីហ្នឹងឬអ្នកខ្លះថាកាន់2សិន3សិនអឺបើយើងគិតថាឲ្យល្អ2សិន3សិនអត់ល្អទេតែបើគិតថាយើងចង់កាន់ប៉ុន្មានរឿងស្រេចរបស់រឿងរបស់យើងតែបើយើងគិតថាឲ្យល្អទៅតើគ្រប់របស់វាឧទាហរណ៍ថាឡានកង់4អញ្ចឹងវាមានឡានកង់4វាមានឡានកង់10វាមានឡានកង់20អញ្ចឹងទៅហើយតើយើងទិញឡានមិនឲ្យបានល្អទិញតាមលុយរបស់យើងទៅបើយើងមានត្រឹមតែកង់4ទិញកង់4ណាណាដូចសិលតិចផុតត្រឹមសិក្ខាបទ5ហ្នឹងហើយបើយើងគិតថាចង់ឲ្យបានល្អត្រឹមហ្នឹងដាក់ឲ្យគ្រប់5ហ្នឹងទៅល្អហើយតែបើមិនបាន5ទេវាល្មិចវាមិនសូវល្អហ្នឹងណាតែប៉ុណ្្នឹងឯងហ្នឹងហើយមានពីណាហាមទៅទេបើថាមិនគ្រប់5ណាឯងកុំរក្សាមិនណាមិនអញ្ចឹងណាគិតថាបើចង់ល្អអាហ្នឹងគ្រប់5ហ្នឹងទៅឧបមាមួយយ៉ាងទៀតដូចជាអវយវៈរបស់យើងសំខាន់ហ្នឹងវាមាន5កន្លែងមានក្បាលមួយទៅដៃពីរទៅជើងពីរទៅគ្រប់5អឺគឺថាយើងមានអវយវៈប្រមាណបានឈ្មោះថាមានកាយសម្បទាពេញបរិបូរណ៍ល្អវាទោះតែមាន5ហើយចុះបើមាន3បានអត់ទៅមានអីមិនសួរថាគ្រប់ដូចគេអត់ថាវាអត់គ្រប់តែប៉ុណ្ណឹងឬក៏យ៉ាងនេះបាក់ដៃមួយកាត់វាចោលទាំងអស់ថាមិនមែននៅសល់ប្រមាណទៀតក៏នៅតែសំខាន់អញ្ចឹងប៉ុន្តែថាឲ្យវាពេញបរិបូរណ៍ដូចអ្នកមានទាំង5ហ្នឹងវាអត់អត់បានទេតែប៉ុណ្្នឹងឯងអឺសិលសមាធិបញ្ញាសួរថាតើពាក្យថាសង្ឃចាត់ដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែរឬអត់អឺនៅក្នុងរឿងសង្ឃហ្នឹងតែបែងចែកពីផលនៃសង្ឃទានហ្នឹងមានរាប់ដែរថាព្រះអង្គជាប្រធានអញ្ចឹងណាប្រៀបធៀបសង្ឃមានពុទ្ធជាប្រធានសង្ឃដែលមិនមានពុទ្ធជាប្រធានអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងក៏រាប់បានដែរដោយសារនៅក្នុងព្រះភិក្ខុសង្ឃហ្នឹងមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាប្រធានអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើនៅក្នុងសង្ឃកម្មផ្សេងសង្ឃកម្មមិនរាប់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេព្រោះពុទ្ធអត់មានទោសអីត្រូវមកធ្វើកម្មជាមួយភិក្ខុសង្ឃអីទេអត់ទេតែបើសង្ឃជាលក្ខណៈសង្ឃទានពុទ្ធក៏នៅក្នុងសង្ឃនឹងដែរដូចជាមានធ្វើទានអញ្ចឹងទៅមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាប្រធានអញ្ចឹងណាអានេះបើសង្ឃជាលក្ខណៈសង្ឃដែលយើងគោរពជាការបូជានោះរាប់ចូលដែរតែបើយកមកជាសរណៈវិញបែងចែកស្រេចគឺពុទ្ធពធព្រះសង្ឃដាច់ពីគ្នាតែបើថានៅក្នុងការប្រគេនទានហ្នឹងមានពាក្យនិយាយអញ្ចឹងនៅក្នុងសង្ឃទានសង្ឃមានពុទ្ធជាប្រធានសង្ឃអត់ពុទ្ធជាប្រធានអីចឹងហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រគេនទានប៉ុន្តែបើនិយាយពីត្រៃសន្នគមចែកដាច់ត្មងពុទ្ធផ្សេងប្រសង្ឃផ្សេងពធផ្សេងចានីឡាវធីរីសួរថា1បើឪពុកម្ដាយខ្ញុំមិនតន់កាន់សិល5តើខ្ញុំអាចធ្វើបុណ្យចម្រើនបជនឲ្យកាត់ដែរឬទេឆ្លើយខ្លីថាអត់តោះទេនៅផឹកស្រាក៏ដោយនៅស្ទូចត្រីក៏ដោយនៅស្អីក៏ដោយ
ការធ្វើសេចក្តីល្អចំពោះគាត់អត់បញ្ហាអីទេទី2នៅពេលដែលធ្វើបុណ្យចម្រើនព្រះជន្មឲ្យគាត់ក្នុងនាមយើងជាកូនតើយើងត្រូវមានភារកិច្ចធ្វើអ្វីខ្លះបើពិធីសួរចាទៅគេឲ្យធ្វើអីធ្វើនឹងទៅបើជាពិធីប៉ិនបើពុទ្ធបរិញ្ញអត់មានពិធីទេកូនត្រូវមានកាតព្វកិច្ចយ៉ាងណាចិញ្ចឹមគាត់ថែរក្សាគាត់អាហ្នឹងពុទ្ធបង្រៀនជារឿងការងាររាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងណាការងាររាល់ថ្ងៃហ្នឹងគេធ្វើរាល់ថ្ងៃគាត់ត្រូវការអីយឺមើយើងអាចជួយអីគាត់បានតាមតែសមត្ថភាពយើងអាចធ្វើបានរាល់ថ្ងៃជាបុណ្យកតញ្ញូរាល់ថ្ងៃជាបុណ្យចម្រើនប្រជជនរាល់ថ្ងៃឲ្យបាយគាត់មួយចានចម្រើនប្រជជនគាត់ឧទាហរណ៍ចម្រើនប្រជជនមានន័យថាម៉េចគឺឲ្យគាត់រស់ឲ្យបានយូរឧទាហរណ៍ថាឡូវគាត់ឲ្យអត់អីហូបយើងជូនគាត់អាហ្នឹងឯងបុណ្យចម្រើនប្រជជនឥឡូវគាត់អត់លុយហូបកាទៀវជូនលុយគាត់ទៅហូបកាទៀវក៏រស់បានមួយថ្ងៃទៅទៀតហ្នឹងគេចម្រើនប្រជជនហ្នឹងហើយប៉ិនចាស់ចាស់យើងបង្កើតជាកម្មវិធីហ្នឹងដើម្បីអីដើម្បីគ្រាន់តែមកជួបជុំគ្នាទៅគាត់ណែនាំទៅពយល់ទៅមុតលោកទេសនាពីកតញ្ញូឲ្យស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងទេហើយមែនទែនទៅពិធីចម្រើនប្រជជនស្អីនេះគ្មានទេសម័យពុទ្ធកាលនេះគ្មានអ្នកណាធ្វើច្រើនដូចយើងចឹងផងពោះអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមព្រះអង្គមិនសូវយកពិធីយកទៅអប់រំមនុស្សហើយយកតែសច្ចៈភាពនឹងយកទៅពយល់ត្មងតែយើងវាខ្វះខាតអាវិធីសាស្ត្រនោះក្នុងការពយល់បានជាយើងបង្កើតកម្មវិធីនោះតែពិធីច្រើនមកពីខ្វះវិធីសាស្ត្រនៃការពន្យល់ហើយកាលណាបើមនុស្សមានបញ្ញាក្នុងការពយល់ច្រើនមិនបាច់ពិធីច្រើនទេហ្នឹងហើយចឹងបើថាពាក់ព័ន្ធនឹងពិធីតែត្រូវធ្វើអីខ្លះសួរតែចាទៅពូវាអត់មានរៀបរាប់ប្រពុតប្រាប់ថាម៉េចឬក៏ច្បាប់ក្បួនណាគេប្រាប់ថាត្រូវធ្វើនេះធ្វើនោះអត់មានវាអត់មានអត់មានទេក្បួនណាក៏អត់មានដែរបើក្បួនអាចារ្យសរសេរអីអាហ្នឹងចេះតែមានគាត់សរសេរអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែឲ្យប្រពុតថាអ្នកប្រាជ្ញណាថាអាបុណ្យចម្រើនប្រជជនត្រូវធ្វើអីខ្លះវាអត់មានទេអត់មានទេអញ្ចឹងយើងភាសាគ្នាទៅអាចារ្យហ្នឹងឲ្យមួយយើងយើងយល់ដឹងខ្លះខ្លះទៅបើគាត់កំងអីដែលវាហួសហេតុពេកអាហ្នឹងយើងត្រូវប្រាប់គាត់វិញអញ្ចឹងតួនាទីដែលយើងហៅគាត់មកហ្នឹងឲ្យមកពយល់យើងមកជួយដឹកនាំយើងធ្វើឲ្យបានល្អបើគិតថាវាខុសយើងអត់តាមហ្នឹងហើយហើយមែនទេណាដូចអាកាលញោមប្រុសហ្នឹងអាមិនដែលបានធ្វើចម្រើនប្រជជនចម្រើនអីជាពិធីអីទេអត់បុណ្យកតញ្ញូអីមិនដែលធ្វើទេតែធ្វើរាល់ថ្ងៃវិញនឹងត្រូវមានអីជូតគាត់ជូនឲ្យចង់ជួយគាត់មិនជួយឲ្យហើយអាហ្នឹងជាកតញ្ញូរាល់ថ្ងៃអាខ្វាយអាដើរទេសនាបុណ្យកតញ្ញូមកកកោបុណ្យចម្រើនប្រជជនមកកកោគេមុនអាទៅទេប៉ិនសួរថាហេតុអីបានជាងកាលញោមនៅបើញោមស្រីបានធ្វើនោះផ្សំជាមួយនឹងបុណ្យខួបញោមប្រុសស្លាប់ផងទេហ្នឹងហើយហើយសួរថ្មមកវិញថាហាចុះក្រែងគេបុណ្យកតញ្ញូអីមុនមកទៅទេអូទេចម្រើនប្រជជនអីមុនមកទៅទេអូទេហើយចុះខ្លួនឯងមិនក៏មិនធ្វើចម្រើនប្រជជនឲ្យញោមផងមិនថ្មបយលញោមថ្មឡើងយល់ហើយហ្នឹងថ្មធ្លាប់សួរថាញោមត្រូវការដែរត្រូវការចម្រើនប្រជជនដែរសួរគាត់ការគាត់នៅរស់ត្រូវការស្មាធ្វើបានមិនអត់បានទេចង់ធ្វើម៉េចលើគាត់យល់គាត់យល់ថាចុះលោកកូនធ្វើឲ្យតារាល់ថ្ងៃហ្នឹងឲ្យញោមរស់ហ្នឹងស្រួលឲ្យតាហ្នឹងហើយជាកតញ្ញូចម្រើនប្រជជនចម្រើនប្រជជនធ្វើឲ្យគាត់រស់បានយូរហ្នឹងហើយមិនអាចពឹងតែពិធីមួយថ្ងៃហ្នឹងឲ្យយើងបោះបង់ចោលគាត់ឲ្យគាត់រស់បានយូរទេឧទាហរណ៍មើលលោកខំរលុយបានច្រើនទៅធ្វើចម្រើនប្រជជនមួយថ្ងៃហ្នឹងឲ្យវាណាណីម្ដងទៅធ្វើឲ្យអស់លុយបាត់ទៅចោលគាត់បាត់គាត់អត់មានអីហូបចាស់ព្រោះអីមិនបានអីមិនតិចស្លាប់ហើយចម្រើនប្រជជនគឺការឲ្យគាត់រស់ឲ្យយូរនឹងឯងបើមានអីចិញ្ចឹមគាត់ឲ្យមិនបាច់ពិធីអីក៏បានដែរអញ្ចឹងណាហ្នឹងអញ្ចឹងវាគ្រាន់តែជាទម្លាប់ទេអ
bây giờ so chật này chụp phone này cà rế đấy là xong xài cà rế so này su tha thôi chẳng nát tớp câu đau rồi bỏ dưỡng men đầm lầy chân su pi đầm lầy nâng sân score đầm lầy nâng nấu hơi đầm lầy nâng sầm rạp nè ná sầm rạp luôn ấy rồi có sầm rạp nè đợt tì và chạy chân phong bàn thamà sưu lâu chùm lời hay tao đầm lầy nâng khăn này ấy vô đầm lầy dân áo nâng vừa mê nây chờn sùm khán rồi có về thầy thân rồi có về giang mạch hay ta cô đau nước chứ cô đau ở vầy à, hay anh đi ôn ta dân phơi dân ná bà ca dân chư hay ta cùng ơi chật ní vì chư mùi một tiệt mình a chứ bây giờ cứ tưởng cài chữ ấy cùng ở chật chữ anh vô hai ca tê sanh ban tại thiết bất mình ạ vì pru ấy và put ban bị dồn dằng chế ba tha thố bị biệt biến khnề pành giật khát miên ạt tha chế bay là nạt hạ bay là nạt hạ năng đòi ạt tha bị biệt biến bị biệt biến á bị biệt biến khnề bên không niệm biệt biên rúp rúp biệt biên niệm niệm biệt biên niệm của mình niệm nó cứ chặt bình nhiên bởi vì dương năng bị biệt biên rúp à, đà rúp năng có bị biệt biên niệm biệt biên là biệt mạch chỉ ưu tiêu hò chất về sẽ lấy năng riêng cài này chẳng bởi riêng cài năng bị tích tòm hơi ta à chất đà sẽ lấy riêng cài năng mình ôi bị nhọp nhòa mấy cái việc trâu thì nhọp nhòa bần là bịa đôi bề priem tu su bỏ ăn cả hạt đầy ấy tu su bỏ ăn nè bịa tha cầm oi nhọp nhó anh đang dừng thử vô tiệt được cả thâu bỏ ăn su sọc tục tha nó bên nó quạt chá hai chỗ tới cả hạt đầy à cả hạt sấy ấy à mua nẹt cả lẹ bảy đà nè nẹt cả lẹ bảy đà nẹt lẹ bảy đà nâng chỗ tới quạt chá như nhô dụ bạch sập hai nấng tàu quật bị ắt sưu khuôn đa tử bàn phong sưu tham mạch tử priem à nhang chỉ bị tân tri ở bậc bậc tử sưu tế có thắng mình sưu sọ phong ấy riêng cài ní chả hơi và bạn na lùm bạn na nấng nó chết phong nó và bạn nó chư đà nó tập và bạn thấy nhé sập hiệp bất việt chẳng ạ à. Việc khẩn tháng chư cài bán này cũng chư chất à năng tha sruol vẫn dương thầu dùl bì vật thọ bòm nong rồi bọc phụt năng tiệt vì mình tham mình miên phải giói đòi dương nụ tể phải bật thà nó không can để dưới nước viên sở lá ná sở mẹp nẹ đã chốt bạc can nó không riêng cài nông còn bắt tay mình bán này tha vì ớt phải giói xót sở mẹp dương nụ tế bà xin dương bán vô chùm này nà mua vô mô bị chà nè bởi vì ông mới bị giỏi đo và thôi chôn xót và ông dễ ta sầm rạp ở đây một cô kia lúc hay bỏ chào tới một bạch tục ở dương và thôi chôn này tê còn thay bởi dương can từ miền bản nhạc nông cao bị chà ná vì can để ai bẩn lít luôn với mó chua dương mì kia bỏ hà dạ năng ban của ông trả thà mà nil priếm mà nil cả hạ bật đấy chỗ ai vía nhọp nhô cái đau cả hai tệ phlâu cài cho nó tệ phlâu cài cho cùng ôi nhọp nhô cái đau cả hai phlâu chật nâng này cốt của sự ba chật nó ban bảo ông chào ý chân máu tôi còn toàn vô bầm non của ông trong dễ thảm mấy chứ cùng ôi cái đau cả hai phlâu chật nâng mạch đau tôi chịu bè nón ở bè sở đại bọt lòng đại sư đại bốt của thưa bậc đại san tha đại của suy nhớ miền tận mục sọ bỏ nè tôi chùa bỏ ông bàn ở vậy bị xe rứ bàn bỏ ông sầm đai thua vậy có rai rạp tha vẫn tập vì nhôm tha vì là hết là hay ná riêng cài năng về bà bạ trom cha mình sưu tê bỏ ông có tra tha ao nhôm nâng ao về cái đau cả hai tập lâu cài chót cùng mỗi cái đau cả hai lâu chặt mọi việc nhọp nhô cái nào cả hai phần chật hay bây giờ đây bật thay lộ nhôm vô xì cái đây thế
mình vô nâng hai bàn mà rô lộn chào chùi bà vô à chụp đạch thô hai mình bà rôm xua hai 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 mà chụp à thầm à ừ, à lại sợ bài chật bệnh bàn xua mình nâng hay lư thập lộn mà chà nâng có miên bà nha o cha bà bụt có sợ sao tha à vây đây lộn chà xung đánh tớ có mình copy bà ông đây chẳng hạn ban mà rô lộn chà hỏi chùi bà vô à thầm à nâng chè tam chùm này tế nhớ mình chỉ trả này tế cái nhé phải đón lộn tụ bay bà bụt sợ sao tha lộn miên bà nha bà bà nha lộn đai miên mô tà nạp hiếp ấy bạn lục phải vô thà vậy nó lục dục chạy chả chụp anh chụp ấy nhá nó lục chạy chả rụp đèn cài nó ngồi sẽ đạp ngồi sẽ đạp thà vì miền ấy mà sầm nồng đèn cài dưỡng nó vì miền sẽ khác vì miền rụp rụp cài nó rụp dần mở khơi ba ba này đừng ở trên này là nó nắng hay buồn tiết buồn niềm mà thua này chật vì nhiên đại vì ở sài khnề nó miền sảnh nha ca tròn trăm về tình yêu ca đang sọc tục à rồi có thầm ở đà nâng hay nâng song kha nâng ở à chất lẽ cần nạ chân này nó sọc sở lanh chlát rồi có đau cả hai ấy nâng chỉ lẽ cần nạ song kha hay nâng vinh nhiên cả đăng rương sọc rụng nâng hạ thà vinh nhiên sở rộng mô rụp bạc khán về tình yêu khán sở nhà khán song kha là khán vinh nhiên là khán bây giờ tham mình cả hai cái lấy nâng mình đau cái lấy nâng bên đây ta mình bỏ can đòi ủ bà tiền để thà rụp nâng việc trộn trộn tớ ớt bỏ can thà ô rụp anh nâng vì nê hơi rụp anh nâng sạp sồn hơi ớt bỏ can chẳng khơi đòi thua để cả bị hẹt nâng rộp bỏ hà nà vì trâu bái vì đòi bây vì lễ với bái xa manh chẳng thông mặt đà chẳng ạ nâng đà thà mình đau cả hai phần chật về tình này ca soi ở đó đang sọc đang tụng đang chân đây cứ mình miên ốp ba tiến từ chập và căn là bỏ nắng thao là bỏ anh nắng sạp sồn hơi là bỏ anh nắng bị nề hơi anh bị muốn nó sọc sọc che à lâu bị cao tụng che che phân số thay cần nặng pe để bị cha na nắng miên tụng ấy tham miên mình anh mình miên tụng bàn tề vì pru hà về tình này nó bị miên bay sẹp bỏ về chân bỏ miên sọc về tình này pe dân sủa luôn tới với sọc tới này đấy pe bị chư bị cắt bớt bề hòn có chữ nên là tới tháp bề hòn ắt chữ vì còn ắt bạc can đã phần năng tới hướng chữ nó tới chữ tới đại năng ắt chữ tới thay ra sa riêng cái năng mạch cá tung coi lơ địch cô tung coi lơ say mạch đắng nhé và put có nó tới chữ chẳng bề sợi bọn khởi đấy bề lục kết bề nạp tiền lục thác nông khôn lục đôi lủng bền chạ chẳng lục bề vừa có uất chiêm phong ấy phong à chữ nó tới chữ tới đại năng hay dùng tập bọn bề hòn cầm ao dương chữ mạch bạn còn đang nộp nông bảy nhà để lục chấm ran láng lục với chụp tờ chỉ mua nà nòng cả nãy pe được tôi có về từ nhà cả láng với cả pi bạch chạy bảo vệ đài với tàu trừ chẳng tôi thở máy bơm mọi chữ với bị trừ đài thấy nhé và dương mình prom với chữ thở máy mình thì ấy đạn thám đạn tử với đạn bát thở máy prom thở máy nắng này ngay chân mình chân cá tiện giấy việc bỏ bút để tha ôi việc đau cả hai ôi việc khoa khoai tệ phâu cài chốt cũng ôi đau cả hai phâu cài phâu chất sắp tới dân kết tha ô bà rời lẽ ọt chá chữ chữ tạc cái à chật lúc ọt chữ à ọt chữ rồi bỏ lúc nó mến ọt miên tục ở về tình nế nè à tục ở về tình nế ôi dạo dối nó nâng miên á chữ và bạ trom nó nâng miên chẳng thông mặt đa chẳng có phần tay lúc ọt bạc canh à chữ à sốc nó thay chị bỏ lúc rồi có lúc này chư nè sốc với ăn mê bạc can à nâng đỏ ta nâng tê à sốc tốc nâu miền với dân sắc xam bì vì thấy bà chỉ vứt chân bạc miên sẽ chạy bạc chương riêng à bị thoa mê đôi chi à hê tôi cạ chất đọc bầm bay chân nế khơi rù mân là o lưu xùm lên mân phải rùa thông khăn mân là o đăng rùa chuyện mân là o đăng phát thập biện mân là o à chư à thật à đau à thật chạy nông bà đẹp hôn miên đôi khi nè tầng o smile dương này dương miền bắc này lục sao bận nặng anh miền ấy lời khné thế khóc khné tại flow mà nô về nhiên này tại flow mau tam này đôi khné từng ở mau tam này tam thì chị tam như mau tam đã tam cai tam chật đằng rương tham đa nó đôi khné từng ở tại khóc khóc thật táo bạc cánh rửa ọt đã bận nặng này chắc ban trong và chóp sẽ cái đây tụng nắng của ông sờ rọc chỗ nó không có ba tiền là khăn sằng khát tên là ban chỗ ba tiền là khăn thiết tục hà sờ rọc mau tụng từng ở វាសរុបបញ្ចូលមកគឺឧបាទានខណ្ឌ5នឹងឯងអានឹងនិយាយដោយសង្ខេប
cứ ca bạc can thở rúp chỉ anh rúp bỏ bỏ anh về tận đây sinh nhà xong khai về nhiên nó chỉ anh rúp bỏ bỏ anh nâng anh đó à ca bạc can nâng anh chứ mua tha rúi chá ẩm nát này toàn là hát để nóng từ đồ tục nâng tiệt phân số tha rồi ngay lúc nó chụp ọt ca chụp ca bài bọt bà nó chụp ọt chụp cơ bản thế lúc ọt nhọc nhô để xa nồng bị thay ọt nhọc nhô bố tệ ọt bạc can nâng anh dương cùng dồn hùa thắng cả nà bè rõ hắn lộn lên chè chư ấy chư plâu cái này nâu miên thầm đá cậu bà nà chư plâu chất đây mình miên nó cứ vi ọt sọc đai vi ọt mình dồn prôm chìm bố thô đây vi cao thơ chá cứ lộn prôm let it go chẳng thấu vi sọc thẩm bà năng chẳng tự phần là dân bà vô chất dân tôi dồn là tôi sai dân vi chọc ủa thì họ tha à lỡ dân có phong nhiên bà rây chẳng á đừng đã thành nhiên tăng vì phù mai mà phong phần dân tha bỏ ọt bà rây đang thơm mà chứ và bạn từ vô là về ọt bà rây dân một bạn với nhá thì thọp tự nhiên chẳng thọp tự rụp anh chẳng thọp tự anh chẳng mình anh nhà ná bên đâu tự chọp chẳng thơm mà rồi anh đang ấy mà cái bà anh với bà nùng này